Kmal ungil tutau, e chelechang kuk kot el ureor e mera el kora ungil a eanged, me aki kmal mereng a suliu a rekuk obengkemam er chelecha el tutau el ngar tia el program er a Dotaut. A Dotaut, tekoi er a ureor, doing business in Palau. Tiang a kmal kora beches el program el kuk Nancy Wong, me ngak, me a Pia el ngii a kuk host el bebil er a taem. Aki olengit er tirke el chad er a ureor, chad er a Belau, tir a kmal ducherreng er tir a uchul me te kuk tulemuchel a tekoi er a ureor er a chelsel tia el beluad er a Belau. E tia el program a kmal moktek er ngii a uase kede mekerang e ng mei aika kid el kuk cheldecheduch el bo lengesuterir a rebebil er a rechad el tirke el omes el chad er a Belau el dirrek el mo kora ngar er ngii a klemeriar er tir er a tekoi er a ureor. Le ng a Dotaut tia kid el belkul e Nancy el di dodengelii el uase we put into action. Kede mo implement aika el tekoi er a ureor. Me kede kmal mereng a sulel ngka el rubak, a Rekemesik Surangel Whipps Senior, a obengked er chelecha el tutau, me ak di mo oltuu er ker rubak el uase a uchei er a domuchel, e ak kmal di mo chuiuii a chimo el bades er a Biblia. E tia el bades el kuk kelebeskid er chelecha el sils a debetik er ngii er a Psalm chapter 18, verse 2. Ng uase, "The Lord is my rock and my fortress and my deliverer, my God, my strength, in whom I will trust, my shield and the horn of my salvation, my stronghold." Tia kmal di chimo el bades e kmal kora obereod, me ak mo melasem el oidii el uase, ng uase a Rubak ngii a beduk er a dmolech. E ngii a fortress, ngii a mengkerengek, e my deliverer, ngii a osebelek, ngka el Dios er ngak ngii a klisichek, ngii a kumerang er ngii. E ngii a mengkar er ngak, e ngii a mo ua ia el lomekedor sei kid el bo ksob er ngii. My stronghold, ngii a kultuil er ngii. Kmal mesaul a Dios, el ng mla techall el kuk dosaulaol ngka el rubak, e Nancy. Tokubets el okiak er kid. Okay. Kmal ungil tutau. Ungil tutau. Tia el work ethics, tia suobel. Kmal merang. Ng diak el sebeched el di omuchel e ngar er ngii. Le a se er a kekerei, e aki milsuub el omngar e ngar er a chei, e a ngak a kmal mle happy er aika el ureor e ruerek. E le a sei kid a diak betik er ngii er a rengalek er a Belau er chelecha el taem. Kmal merang. Tirka di, tirke er aika el ureor el loruul. Me ng sei kid a kuk mla er sei kid e merekong e a bo lterau el mo lmuut er a ua Meyuns, e olterau a cheltur er a makit. Er a odirk mengalek? Oi. El a kau e rubak. O, oi. Ka rubak ke milechell er a keskelel Belau. Me kuk el bo lodengei el kau er a chad el uase ngka el Rekemesik el Senior, Surangel Senior a kmal chad er Belau. Ak locha milechell er a Ngatpang. O, ng uaisei. Le ng blechoel siukang el debo er sel beluu a delad e mo mechell. Ng uaisei. Me a demak a chad er a Irrai, e a delak a redil er a Ngatpang, me ak mlo er a Ngatpang el mo mechell. Ng uaisei. Te mo mechell. Ng di soak el omeklatk er ngii a tia kid. Ak di mle kekerei e mo mesuub el uasei sel kuruul er a ureor, e ng mekerang mo ksemeriar el uasei tia kid a kuruul er ngii me a lechad er a chei me a loriik me a ngerang me a ngerang, aika di ng kirek el mo happy er tia el urerek. Uaisei. E le ng ngar er ngii a rebebil er a rechad el mo er aika el ureor, e di kesib a rengrir e ng mo fodori. Kmal merang. Ng diak el sorir. Bai kmal stress, le ng kesib a rengrir. Me sei kid a kora basic el. E ak mera el mo klou, e merekong e mo er a Hong Kong, e mo er a Siabal. E kmal mlo impress er a rechad er a Hong Kong er a kbong. Tirka a mechas, el meriik er a airport e di smile. Oh. Me ng diak el dulu el uasei kemam a kora diak a belkmam. Te oureor el kmal blak a rengrir el uasei ng ngar er ngii a belkmam. Uaisei. E le aika kid a kired el instill er a rechad er a Belau, me aike el bo loruul el bo lodengei el uasei tia el kuruul er ngii a mo klungiolel Belau. Uaisei. Dirrek el kmal betok a ki mo mes, e Nancy, kede mla smodii tia er a uchelel e betok a kora ua dedu problems er a chelsel a Belau er a ua NCD me a ngerang me a ngerang, le kio, a kumes er ngii ng uai a bla bo decheroid er a tekoi er a ureor. A uchul me a rechad a mo, sel bo lak a urerir a rechad, e ng mo betok a ikeikid el kuk mo, te mo smecher. E kuk mo diak a ududir, me ng mo ngar er ngii a klaibengit. Se ngera kora kuk, se er a omorael el me klou, ngera el mle meringel a klengar. E hale klou el melemolem er a klengar er a dirk kekerei. Uaisei. Ak mei me a sokok el mo er a skuul e dikea ududek. Ak mlo menguiu a ochortelel a Doctor Yuji, me a Pastor Willie, me a Doctor Robert. El se er a bo kukiis e ng blak a renguk er tia el ureor. A kukiis er a blil a Yuji, e ak di milengiis el mo sueleb er a klebesei. Me ng mermang meluluuch er ngak el mla mo ungil e merekong morael e ke mo er a kau tia el merael er a chelecha el mo er a skuul. Uaisei. Me ng aikeikid a kired el omes el uasei, ng diak el sebeched el di mekerokl e ngar sei. Kede ngar sei e omak el sablekled el merael el bedul aikeikid el mo semeriar a ureor. A ta er a kuisal el kmal el ngesonges a rechad a diak el sorir a ureor. Ak di ouchais er a Surangel er a kim kot el mo siobai el bo er a ki bo er a Ngemelachel, e ngkang a dirk ongeim el skuul e mechal ta er aika el klalo er sei. Tia el ker a West, ker a Johnny. Me ng ngar sei olterau aika el klalo. E mle blak a rengul el uasei tia kid a kuk sebechek el rullii. Me ng diak el sebeched el di mekerokl e mo er bab. Ng kired el ngar er aika kid el basic, el develop sel kleberiak er aika kid el mo soad a ureor. Ng tucherreng el dirrek, uaisei. Ng ngar er ngii a rengalek er Belau el diak lodengei el uasei aika el mulengiis el orechortol er a sel taem er Belau e ng kede outhouse. A outhouse sel bensio a ileakl er tia el klou el blai. Me tia meringel el ureor el ongiis er ngii e te mengiis el kmal mo dmolech. Ia, 10 el feet. E ngak a kmal dirk kekerei me ng ak ngiluu a bambuu el me douchii, e mlibedab er ngii el mo ngmasech, e kuk mekekei a baket el me oblii e kuk mo metengel e uaisei. Meringel el ureor. Ak mle start er a sueleb, a diak, ak mle start er a 8 er a tutau, e di milengiis er tia el ortol el mo sueleb er a klebesei. Okay. Me ng, ak kmal mlo mesaul aika el uchul me kemam, betok a rengum el rubak. Diak a rengalek el rullii, ua tia kid el blo er ngii er a chelecha el taem. Kmal diak kudengelii a ngii di el chad er Belau el ngalek, mle ngalek e rullii tia el meruul er ngii. Me ng chelecha ke mlo er a skuul, me se er a obo er a skuul e ke tilobed el mo er a Merikel, ke di mle melemalt. Oi. A kuk di ouchais er a chimo er a sait sorir tiang. Ak dirk ngar er a Belau e merekong e aki mo oureor er a dmasech el mengiis er a foundation er a ikel a tkel. Aki mesuub a 2 cents er a hour, e kmal blak a rengmam el oureor. Ia, ia. 2 cents er a hour. Ngak me a Ngiraro. Uaisei. Me aki milengiis er aika el foundation, di se mla turudii, mla mo diak domes aika el foundation. Uaisei. Di tia kid el dmasech er chelechang. E aki nguu a, aki ngmai aika el ududam e kmal happy, le ng mlo sebecham el nguu a 25 cents. Oh, yeah. E 25 cents, se kid el taem, sel denguu el mo er a uchul a chad se dongak a orii, e ng di remiid. Uaisei. Dongak a orii me a taman di mo diak. Oh, oi. Me ng kmal kekerei el udoud e kemam a kmal semeriar el oureor. Ia, saisei. E kom medengei el uasei sel. Oh, oi. Tia kid, ng kmal sebechel tia kid er a. Oh, oi. Orii me a taman. A lak el kuk mo bedul, mera el bedul a ngebard. E ng diak e sei, aika kid el story er kau a kot el soad a rengelekel a Belau a rrenges. Le tia kid el tekoi er a ureor. Tia el work ethic er kau, kau ke milkerang e kmal mo er ngii sei kid el uasei, oi, hale ki mo er a mo me ki mrellii tia el ureor. Ki mo ngiis el mo, a ki mo kesib el mo skareter. Ngak a delak a rirdelak, me a remirrodel ngak a mad, E mocha soak el mo er a skuul, e dikea el sebechek el mo er a skuul, me ak mocha melekoi er tirka el uasei, me kungiis a ocherteldiu e nguu a ududek el mo er a skuul. Te kirir. Me ng dolekoi er ngii a uasei, ng kired el mo semeriar er aike el ureor el kuk mlo sebeched el kudmokl. Uaisei. Ng diak di domuchel e dulu uasei, ngak a uai a Doctor Eugene el mla mo er tiang. Uaisei. Ng diak kungiis a ochertel el ngar er eou el ureor. Uaisei. Tia kid el humility er kau e rubak a kot el di mle kekerei e kmal ko el ungil a renguk e smiich a renguk el silubii er kau. Le ng chelechang e ng diak a rechad er a Belau el oumesingd el uasei, ngak a kmal ungil a renguk el kmilengiis a ochertol. Uaisei. Ngak a ungil a renguk el sei kid el omengiis el ochertol er ngak a rirellak el mo meduch a renguk. Uaisei. Uaisei. Ng diak di dekot e de ngar sei. I'm sure tia a one example. E ngii a betok a ikel blo er ngii el mo er ngii er a Belau a nguu tia el mer tir. E mo meruul uaisei e kede kmal. Sei kid el klengar er eou el reng el kmal meduch a renguk. Me ak mocha soldau. E bo merek a soldau, e mocha soak el mo er a skuul e dikea ududek. Me ak mlo oureor el ngar er a construction. E kmal mlo meringel me a kuk choitii e mo er a factory. E kmal mo meringel me a kuk choitii e mocha kuk. E di osisiu el taem me ak mocha oureor er a construction el meruul a blai er a lorael el ousbech a rechad me ak miruul a blai. E aika kid el uchul me ng klou a belkul aika kid el tekoi. Se er a kmei er a Belau a kumdasu el uasei ak mekerang e mekedechor tia el stoang. E kora engineer e belak el sebechel a kuk uasei, ke mo mei er a Huriping, e ngak a oureng er tia el lecture el uasei tia kirel mo merek er a June, e ng uasei ng diak el sebechel, mo September, me a kuk kora bak er ngii. Uaisei. Me ng ngar er ngii sel, kid a rechad er a Belau a kired el mo medengei el uasei kid a dirrek el sebeched a ureor, ng di diak el chad er a ngodech el beluu a sebechir, kid a dirrek el sebeched. Kmal merang. Me ng a ungil er ngii a mla er ngii a experience er kau er a construction, oi, me se ng mo er ngka el chad, tia kudengelii el sebechel el mo merek el oingerang. Oi. Ngii a kmo ng diak. Oi, me ng ngii di el experience er a klengar er kau a sebechem el ousbech er ngii er a future life er kau. Uaisei. A tia sa omekrael me kede mesuub a betok el bek el bedengel a dang mekerang. Uaisei. Meral uaisei a. Ia, a kuk ta er a kisal mle mistake a ki ngar er a skuul er a Sabadong. E solang a Burton a dmu er kemam el uasei mongosprep er tia el chad er a elementary school. Me ng kiram el paint er ngii. E kemam a mei uasei, me di nguu a cement el obliil tia el bebul e doba orikel me ke ngii. Me ng mlo merek a Burton a mei uasei ng diak el uaisei ureor. Ngka el mle principal er kemiu? Oi. Ngak me a Bena me a Ruam Ngiraro a milsprep er tia el bebul tia el skuul. Oh, oh. Me ngka a soal mo lmangel e uasei, tia kiriu el brush er ngii, e oba hakel me ke ko kemiu el mengesprep er ngii. Diak di mo lechub er ngii e map er ngii el oba. Oh, oi. Le kemam a dimlak a klemeriar er kemam tia el ureor. Aki di mle somam el uasei mekerang a mereched el mo merek. Uaisei. Uaisei. Me a lebebil a shortcut a diak lungil. Me a tilam er a lungil el suobel. Oh, oi. Me chelechang kau tilobed er a skuul er a Sabadong, e di mle melemalt el mo soldau, ke mlo er a Guam, ke mlo er a, ak mlo er a Guam, e ak mlo er a Guam, e tirka el chad er a Sabadong a kmo er ngak el uasei, kirem el mo er a skuul er a Sabadong. Le ng a Toribiong a se kuk kirem el mo er a skuul er a Sabadong le ke mo pastor. Uaisei. E ngak a kumes er ngak e ng diak el sebechek el mo pastor. Titu el mengedecheduch. Me ak mlong e merekong e outekangel el ngar er a skuul 10th grade. Uaisei. E mo merek a 10th grade, e a bo er a graduation e tirka el chad a announce el uasei, ng diak a chad el soal lmuut el sponsor a rengalek er a Belau el mei, di ua ngka el chad el kmal ungil. Me ngak a kmal mlo meruul er tia el teletael e ng a delak a ulsisechakl er ngak el uasei, kau aika kid el teblo el chimam, aika kid a delam e demam, e sister er kau. Ng kirem el mo mdung a rengum aike el siik aika el chimam a ula, ng diak mo lak a me ta er a. Uaisei. Me a kuk kora, me a tirke el ngar tia el skuul, me aki kora, me a er a Tumun. Transfer el mo er a Tumun. E ngar er a Tumun e merekong, e mo er ngii a typhoon. Graduate er a high school e mo er ngii a typhoon. Me a mo er ngii a typhoon, e aki mlo oureor el repair aika el beluu er a JFK. El obengkel ngka el chad er a Ngebard el kim dilak, ngak me a Takemura. Me aki mo oureor a dengki e ak mo omdasu el uasei, tia el ki mo ruul er ngii a ungil uldasu. Ng di kemam a ki bo er a Belau, tia diak el sebecham el teru el oureor er ngii. Uaisei. Me a lekekerei a Belau me a le kluut el mo omdasu a rebebil er a suobel. El bo krelii ng mo sebechek el kuk mera el beduruchei. Uaisei. Uaisei. Me ak uasei, ngak a kirek el mo soldau e osiik a rolek el mo. Ak mekerang e mo er a skuul kuk mo nguu a ngodech el ngodech el siok. Uaisei. Me ak volunteer el mo soldau. Ke mlo join er a army? Oi. Oh, uaisei. E sei kid el taem e a rechad er a Guam a sebechir el join er a army el regular army. Oi. Ng diak el draftees. Me ak mle draftees 2 years. Me ak mle draftees el 2 years, me ak sebechek el mei er a Belau. E ouchais a rechad er a Belau el uasei ngak a chelecha kbong e diak mei, e merekong e mo soldau. Me ak mle er a Belau el for the last time, ak mle mesa Belau. E tibir a uldesuek el uasei ngak a kurael el mong e kmo a degree er ngak. E ng diak el sebechek el kiei er a Ngebard, ng kirek el mei er a Belau, e olengeseu el develop er a Belau. Uaisei. Me ng dimlak, me ak di mlo merek er a skuul, e me er a Belau. Er se er a 71. Ngka el rubak e Nancy, kumes er ngii kmal di mekekerei el chad e sebechel tibir a rengul. Focus, o, el uasei ak mo soldau, ng di kmong e bo kmerek e ak lmuut el mei er a Belau. Uaisei. Kmal mesaul el ouchais er tiang. Me lak mlo soldau el eru el rak. E sei kid a bo ksoldau el eru el rak, e ng dirrek el kmal me meringel e ng diak a ududek e me ak mocha oureor a kuk, e ngar er a construction, e ngar er a ikel bek el ureor. Me ngak a kmal betok el ureor a blo kmeduch er ngii, el laborer el ureor. Me ng mesaul a Dios er tia el experience el blo er ngii. Me ng ungil sukak el se er a kmei er a Belau e bo kureor er a fisheries. E ak mla time study er a ngar er a Ngebard, el mlo er a General Murray el ngar er a Baltimore, e mesuub a time study. Oh. Time study. Sel uasei, kede mekerang e de nguu tia el kob el mer tiang, e di kedeb el taem e kede nguu el mer tiang. Oh. Efficiency. Oi. Oh, ia, tia a mera el ng mesubel efficiency, time study. Se er a kusuub sei kid a kmo uasei, ngak a kirek el mo er a business le tia challenging el ureor. Uaisei. Me a uchul me ak mlo nguu a degree er ngak er a business. Uaisei. Oh. Oh, oi. E ta er a kbiltik er ngii a uasei, ak nguu a degree er ngak er a business, e ng sebechel diak a boss er ngak, ngak a di ngak el boss er ngak. Kmal merang. Kmal soak tia el tekoi me tirke el omes el rengesau, a rengelekel Belau el dirrek el bo lodengei el uasei ng diak a kngtil a di el kid el boss er kid. Oh. Me lak ngiluu a business degree er kau er a Merikel e merekong el lubult el mei er a Belau. Oi. Ng diak, ak mlo merekong e a mechas er ngak a, ak mle bekikl el uasei ngak a bo er a Belau ng diak tirka urerek. Uaisei. Me ak mo er a mechas er ngak el uasei me bo tirka kid a betok el omtechei er a Belau el ngar tiang, a rua Salii me a rua tirka kid a mei er a Merikel me ak omkar er tir e mo er tir el uasei, obong e mdebedebekii a mechas er ngak me mhire er ngii me el bo er ngii a urerel er a Belau. Me ng mlo sensei er se er a lemei. Me te hire er ngii. Me a ng di tia mlo mekngit el tia mlo er a Bolabei. O, oi. Me aki bo er a Bolabei, e ng kora kmal sed, me ng kmal mechas er ngak el uasei, ngera me ke kmal sed e mla nguu tia el kmal, kede mla nguu a, mla mo sebeched el mo er a Belau, mo er a Belau, e sel Bolabei, Belau, ng diak losisiu, me ng diak losisiu. E sei kid e ng mla mechell a Junior, a lechub e ng mla mechell. O, me kom mo bai el obengkemiu el dirk kekerei el buik. Oi, ng edei el mla mo 4 years old. A, di. Me a kuba e merekong, ak mo apply er a fishing co-op er a Bolabei. E a bo ku apply er e te uasei, kau a kot e ng diak mchad er a Bolabei, ng diak mqualify. Ongeru a over qualify le tia el ureor a diak dousbech er a chad el oudegree. Business degree. Ng di a urerek, me ak mo er a mechas er ngak el uasei, ngak a locha kirek el mo er a Guam el mo osiik a ureor. Ak bo kusiik a ureor er a Guam e ng kora mle telkib el meringel. Me ng ak di mle 4 months e ak uasei ngak a bai lmuut el mei er a Bolabei, e aki mei mengedmokl er kemam el mo er a tia kid el me visit er Belau, ng kmal mechas er ngak a kmal soal me aki me visit er Belau, aki lmuut, e ng uasei, kid a kired el mei er Belau, tia kmal ungil beluu. E tia a beluam. O, oi. Me a uaisei. Klou a rengum e ngar er ngii. Me a challenge a mei er kemiu a remekekerei el chad el uasei lak mobes er a belumiu. Me ng merang. Kom mo er a skuul e ngmai a skuuliu, e omdasu el uasei, mekerang e mo contribute el mo er a economic development er a beluu er a Belau. Lak de betir a rechad er a beluu el mo control er tia el beluu. Bai di kid el mo control er tia el beluu. Ke mera el mesaul e rekemesik er tia kid el bla mdelii, le ng dirrek el uchul e Nancy me kede ulengit er ngii el mei. El uaseng tia el beluad a mera el ngeltengat el beluu el betok a techall er ngii. Ng di el bebil a rengalek a diak lodengei. Ng kirir el kuk rongesii er a chad el mla er a uchelel el mei er chelechang. Me ak mermang e me a ureor er a fisheries. O, oi. Me a ureor er a fisheries, e mechas er kau a mlo sensei er a high school? Oi. O. Mlo sensei er a elementary. O, o, okay. A re Siegfried Nakamura, o diak a. Ngike el klou. A Steve. A Steve Nakamura, me a Rua Surangkol a mechas er ngak a mle sensei er tir. Uaisei. Me ng aki ngar er isei kid e merekong e tirka el chad er a fisheries a omdasu el mo ngak a diak lungil tia el ureor e ak mla ruchor a mesil. E aika el mesil a mle kirel mo mesil er a demal ngkang. O. E solang e ng di mlo diak a ududel el mereched el oit. Me se ng ngar er ngii a 1 year e ak oit. Me ak mlo er a mechas er ngak el uasei ng ngar er ngii a ududem el ududed el ngar er a bank, me mdengai el mo oit aika el mesil, le ng soak a bo lungil a tia el ngar er a Tia el tekoi er a fisheries. Tia el tekoi er a fisheries a mle soam a lak el stop a ureor. Me lolemolem. Diak, ng di ouchais el uaseng medechel edei el bung er a temed, me sei kid kede kuk kora ngar er ngii sel break el debo er ngii. Ng di ka bo mrekir tia el mulekoi er ngii. Ka mluut er a rubak, ng kora kmal interesting, tia kid a di kakrengsiir. Me ak Milekoi er a mechas er kau, milekoi er a mechas er kau. Oi. O, el uasei mnga sesei er aika el ududed er a bank, me bo moit aika el mesil. Oi. Er a fishing. Me ng kongei me aki ngmai el moit aika el mesil, e ak ngmai el locha er a blimam er a sirei. O, oi. Le kikilel a sirei. E tirka el chad er a ureor me ngka kid el mle bechingel a resaul el a Rose. A Rose. O. A mei er a blimam e mes aika el mesil. O, oi. E ng llechukl a Palau Fishermen Co-op. Uaisei. Me te uasei, mo ouchais el uasei ngak a mla ruchor a mesil. Ng di diak el bo lungil medengei a tekoi e kuk omuchel a telulechoi. Me ak melekoi er tir el uasei, tia el COD diak belkul a uasei ng kloklel a fisheries. Uaisei. Tia ke ngmai ikang e merekong e harau. Uaisei. Ng dimlak kom harau e mekerang, ngmai el kloklir. Uaisei. Ngak a di ulungeseu er a demal ngka el O, o. E dirrek el improve a, uaisei, improve a credit rating er kid a lsekum ng diak el sebeched el oit aika el mesil. Uaisei. Diak a, tia a mera el ungil story. Me ng a kulekoi er ngii a se sel deba bo da ureor, e kede mo el bdelud me a bedenged el rokui a dengai el mo er a ureor. Ng uaisei. Rubak, kmal mesaul er tia el, tia kid el bla bo er ngii e kede film er tia el program er a Dotaut, tiang a incubator el doureor a ngklel. Me ak blechoel el ousbech er kau el example el mo er tirka el mekekerei el chad el kulsisechakl er tir el uase sel dengar er a tekoi er a ureor e ng kirel ngar er ngii a trust. Ng kired el oureor el kaumerang. Me ng sel omei e ng ngar er ngii a code el bemtu e kede kaumerang, ng diak kede kautelechakl. Kede kaumerang e ngar er a llemalt el meruul a llemalt. A ta er a interesting el story er tiang a se er a kbo lak oureor, le ng kmal chetik tia el ureor el mer ngak, e ak, a Doctor Yuji a chelsel a 4 month e ng lmuut me a melekoi er ngak el uasei, me mluut el mo oureor me ak mo. Ngak a diak el sebechek el lmuut el ekong. Le ngak a oumera el uasei aika el ureor a ua teletelel a uchul. A lsekum ke mo er a blim, e tuobed e ng dikea mluut el mo soisei le ke mla mo klou er tia el blim. Ng uaisei. Ng diak el sebechek el lmuut el mo oureor er a fisheries. Ng mla mo kirem el mo siik er a ngodech. Ng uaisei. E le kede kora mla mo kaudengei er tia el klengar er kau, sel de take a break, a commercial break. E de lmuut el mei, e kid a kmal lmuut el mo tokubets el mesaod aike el duch er kau. Le ke diak di businessman. Ke dirrek el kmal kudengelkau el ke family man, e chad er a ikelesia, e kmal mesisiich el tekoi er a ureor er a klechelid er kid, me ng diak di le ikei kid a ikei a mo uldak el rokui e rullau el who you are. O, me ke kmal mesaul. Kede lmuut el mer a Dotaut, me ngak me a rengmam, ngak me a Nancy, el kobengkemam er chelecha el tutau e Rekemesik, Surangel Whipps Senior. Me ng kuk bo, Nancy, sel tekoi er a ureor el somam a omouchais er ngii. Kede kora mechelaol a rengud el mengedecheduch er a Surangel, le kede medengei el uasei ngka a bla kmal klou el rubak e mla mo er tia kid e mekerang. Engdi kired el menges er a ikel bla leruul, me a accomplishment er ngii, me a failures er ngii, me a ringelel a siobai el loruul, me a ngilai a ududel er ker el mo meruul er a ua tiang, e sel taem ak medengei el uasei ng kot el meringel a doleng a udoud er a bank. Uaisei. E diak a kmal Economic Development Bank. Kmal merang er sel taem. Kmal bla er ngii, e ng meringel er kid el mo el dua se diak. Ka diak sebechem el mo, ikel mo diak mharau er tia el loan, keskelim, keskelim, keskelim. Aika a mentality er kid me ng soad, e medakt el mo meleng, e te kede medengei el uasei, a lebo knguu sel udoud, e ng meringel er ngak a musii tia el klalo el mei, e oteru el repair er ngkang. Uaisei. O, me ng kmal ungil e ng kid tia el ngar tiang e mengedecheduch er a rubak. E merekong e ika bla bo ltuu er ngii el rokui. Kmal merang. Me ka bo el rubak e, a ulaol e kong e. O, oi. Ngak a mileboid a rokui el ureor. Ak mla er sei e mo er a tia el menges a lius. O, oi. A copra, o, oi. E a demam a mle merreder er kemam er sei kid el. O, oi. Se ng meringel a bsachelel. MIC. O, oi. Oi, ia, MIC. O, oi. MIC. E solang a ta er a klebesei a kora medesoal el uasei. Ngka el chad er a Huriping. el diak a kmal ngerechelel er tia el ureor. Le ngka di bo er a omis, le ngka chemist. E ngak a oungeroch er a production me a personnel. E ngera me a ududek a kmal ngar er eou. Uaisei. Ng mla mo 2 years el di el 200 er a 2 weeks. Me ak mo melekoi er ngii el oterel el uasei, ngak a soak el mesuk a 3000 er a month. El ng tia kid a uchul. Ngak a kuk medechor er ngka kid el chad er a Huriping el ngar tiang. Me a leterel a omes er ngak e uasei, kau ko kora sign a check. Me ak mo, mekesai el chad a sign a check, me ak mo, a check a sign a diak el bo er ngak. Mo er a rechad er a ureor. Me ak ulengit er ngii e uasei, a lsekum ng diak el sebechem el meskak a 3000 er a month, e ak mo osiik er a chimo er a urerek. Uaisei. Me ng uasei, kau er se obengterir e mle ngelai tia el chesimer el mei. Me ng dirrek el di ngelai e ke mo tuobed. Uaisei. Me ak kuk kora mo diak kuruul er a PMIC. Me ak mo chad er a restaurant er kemam er a Bai Bedul. Tia el mle uais. Oi. E dirrek el mlo er ngii a problem er kemam el brothers. Me ak kuk kora mo nguu el uasei ngak a bai kirek el di mo ngak. Uaisei. Me ak omes el uasei, mekerang e aki mo er a Ngebard, e merekong e mo omuus a klalo. Me ak mlo, me a mechas er ngak a mla save a ngar er a 25,000. E ak mo uasei me dengaikang el mo er a business. Le tia kid a kumes er ngii. Tia el ududem er a skuul a diak el sebechel el oltobed er a rengalek er a skuul. Le kid a mla, ngalek a mla mo tedei. Uaisei. Ng diak el sebeched el ng kmal ngar er eou. Tia kid a omes el mo ngera ungil el ureor el kbo er ngii. E ng mermang a ngka kid el Pete er a Peter Chow. O, er a WCTC. El uasei, ng diak el sebechem el me oureor er a West, me ak mo, ochoi. Ng di kirem el sain er a clause el uasei ng diak mo omuus a klalo, me diak mo olterau a klalo, ke kmal di olterau el di ngar er a ngklel a West. Ng soal kuk mengedereder er kau el boss er kau, uaisei. Me ak melekoi er a mechas er ngak e ng uasei, kau ngera me ke choitii a kmal ungil el ureor. Ngka kid el meskau a 3000. E ngera me ng diak mnguu tiang? Me ak mo ng diak. Tiang a diak el enough. Uaisei. Ng kired el mo er a, kede mla try er ngii e diak el sebechem el, ng kired el mo er a start er a business, me ak mo a ududam, e ng mei el mo er a Ngebard. El mo mesa certified grocer, e mo er tir el uasei, ngak a melai a klalo er tiang. El merekong e di sample. E te uasei, e a kemam a mla mo er a Belau, e diak kimesa tia el stoa tiang, ngak a sel. Me a kuk kora, e ngak a mla rokir a Cadillac me ng park er tia el eou me ngak a ousut. Oi. Ak mengiil tia el ika, tia black room me aika el 20 dollar. Me tia chimo el briefcase el di mo er a ududem. Uaisei. Aika kid a soak el ousbech el di melai a sample product. Ke kmal rirellii a rengum el go all the way. Oi. Me te kora uasei, hale dengaikal mo er a obis e ng dirkak a ta el chad el mer tia el lolou. Aika el di sel a That's a very interesting business tactic. Yeah, strategy. Never heard of that. Yeah. Me ng te mla kongei me aki mla melalem el melemolem el melai a klalo er a certified grocer el mo lmuut er chelecha el sils. Me sei kid e ke mle, tia kid el ngar er ngii tia el obis er a PNCC. O, sei kid, e, o, e. Me aki ngar er sei kid e merekong solang e aki mla nguu tia el 25,000 el mo me ng aki ngmai a klalo er a Ngebard el mei. E aki mla mo oureor, e aki mla open er tia el stoang e ng di mle 2 weeks e ng mo diak a klalo. Ia, ia. Kau a sase. Me tirka el chad a, kau er a kekerei el ngalek e ki meko. A tirka el chad a mo oker el uasei, E a ngera chised me ak diak ng kmal mekngit a omerolel a diall, ng diak kuk. Ng dimlak a ududam el muus a betok el klalo. Sei kid a diall ng mle bek el buil, ng mle bek el Bek el buil. Oi. Bebil e ng mo 6 weeks. Ng uaisei. Me ng ngar er ngii a chimo el chad er a Belau el dulemes er tia el kuruul er ngii, me a uasei, ng diak me kngosukau e ng ngar er ngii a ududek el 60,000. Me ak uasei el mekerang. E kau tia el domes e ng kora kmal ungil merael tia el uldesuem. Me ak meskau. Invest in you. Oi. Me ak uasei, mada, el a doreng, el a mo bo er a bank e mo er a udoud, te meskau a 10%. Uaisei. E solang e ng diak el meskau a 10%, te meskau a 4%. Me ak uasei, ak bai meskau a 10%. Uaisei. E tia ng uriul er a bla bo er a bank e mo lasem el melai a loan. Ng uriul. Me ke mo ouchais er se er a bo er a bank e sel a dirrek el sebechir el subebii a rengalek. Ak mo er a bank e solang e hale de rewind e de bo er a bank. Bo de mo rewind e bo er sel, ngike el chad el meskau a 60,000. E ak mo er a bank e merekong e ngak me a mechas er ngak a mong. Me aki mo er a bank er tia el blo. Bank of Hawaii. Oh, me aki mo er a Kemura, me aki olengit a udoud. E se somam el loan. Ng kmal omes er ngak el uasei ka locha kmal kebelung, me ak me ngerang. Kau ngera el business a bla mngar er ngii. Me ak mo ngak a degree. Ng diak a belkul a degree, ng di diak domes a experience er kau el mo ngar er ngii. Tia el bank el ngar tiang. A uchul a ki ngar tiang, Isidoro Rudimch. Aki mekera kongei er a loan er kau el mo omtok er a Isidoro Rudimch. Ia, ia. Me a kuk kora e mo el uasei. Kuk kora tia el tebel. A mechas er ngak a kilong harta. Uasei. Tirka el chad er a bank a di mlo cherodech, e tirka a chad el oldiu er a Kemura. Uaisei. Me ng kora el sbich a rubak er kau e rubak. Ng dirrek el bebil er a taem e rubak, a le, e ng telkib el ua el lurreked a Kimura. Bank er sel taem. Ua lurreked er a economic development in terms of business like this. Oh, oi. Kora mle uasei. E ka mle start up. Mle start up business. I'm sorry, go ahead. Me ng kid er a tebel. Kid er a tebel. Ia. A mechas er ngak a kora ngedecheduch tir me a ua ulang e melekoi el uasei, kemam a mlo meleng a udoud e kora diak a sorir el kongei. Oh. Te sei e ng ngar er ngii a rolel a ki olengeseu er kemiu. Me te meskemam a 60,000. Me aki lmuut el ngai el premise er tiang. Uaisei. Me ng sebechel ngar er ngii a klalo el ta el buil. Oh. E bai ikakid a bai kmal kuldubech el uasei, ng delongeled e kede kaingeseu, le kau tia el dilu er tir el uasei, becherei a bank a omesterir a rechad a 4%, e chelechang a ka meskemiu a payback er a 10%. Sel taem. Oh, me kede dirrek el ua tengil sukemiu, me kemiu a kuk ngosuterir. Kmal ungil. Me ng mlo dechor tia el klou el stoa er oingerang, le kom mulemuchel e ak medengei el ktirka ngalek e kemiu a meruul er a klou el stoa. E le tia kid el klou el stoa a ki mlo omes er ngii e uasei, a location a kmal klou a belkul. Uaisei. Me aki mera el osiik a basio el ki bo er ngii e mo diak ki betik. E sola a Ignacio me bo er ngak el uasei, ak medengelii a chad el olterau er tia el chutem, tia el ki mla er ngii er chelechang. Oh, oi. El er a west. Me ak, oh. Me tiang tela a bla el offer er ngii el mo er a ngka kid el rubak. Oh. E te uasei, 80,000, e te rullii a blil el di blai el bead. Me ak uasei, oh. Me a kuk kora ngak me a Mason a mlo er a Irrai. El mo omes er ngii el kirir a construction er a Irrai. Me aki mo omes er ngii e ak mo er ngii el Sakuma el uasei ngak a soak el mo ousbech er tia el ngar er ngii er a dukl. El mo er ngii a stoa er kemam. Me ak offer er kau a 250,000, e solang e 5 month, 6 month. E a lsekum e diak el sebechek el deliver a next 50, e ke aki lose er tia el 50,000. Oh. Me se di mle 2 and a half years aki. Kokedii. Oh. E rullii a blil el blai cement. Oh. Me ngka a dilu el uasei, a Dios a ulduruklau el mer ngak. Uaisei. Le ng kmal soak el mo er ngii a blik er uchei er a kmad. Uaisei. Ng uasei, ngak a diak modengei, ngak a mlo millionaire er a Belau er sel lola deel. Oh, er a uriul er a mekemad? Oi. E solang e kmal mle betok a resechelik me a reta er ngak. E se er a kbrok, e ng mla mo diak a chad el olengeseu er ngak. Sei a dirrek el kmal suobel. Ng kmal mlo ungil a rengul el uasei, a Dios a kuk ulduruklau el dirrek el uai a lengilsukau, me ke ngosuir. Me ng ak me mengedecheduch er a Surangkol me a mechas er ngak el uasei, tia kmal ungil deal. Uaisei. Me te uasei, tia ng dimlak el sebechem el bargain er ngii, me uasei, ng diak el sebeched el bargain er a location. Uaisei. Oi. What a very important, ng diak el sebechem el bargain er a location. Uaisei. Location, location, location. Sei a dirrek el number one er a business. Yeah. Location, location. Me ng meringel e mechas er ngak a diak a klaodengei er ngii er a business. Me a Surangkol a dirk kekerei me ng diak a kmal klaodengei er ngii. Me a kusisechakl er a Mason el uasei tia kot el klou a belkul investment. Uaisei. Me aki di mla er sel basio, di mle 1 year, me a derengel, e aki nguu sel chutem. Me aki mla start el omengedecheduch er ngii. Me ng aki mla er a tia el Central Market el oklak el 2 years. Uaisei, ak mera el, ak remember sel taem. Dirrek el kmal, ak kmal dmeu a renguk el di mle kekerei omes er kau el omekedechor er a stoa. E tia el Central Market sel ki mekong e kedechor er a medal a tuangel el olterekokl el klalo. E ounged er a rebek el chad me kemam el dirk ngalek a kora di mechas er kemam e kounged er kemam, me a mechas er kau me ng, kom di mle dul chad er a ureor. Me a ngka kid el president er kid el taem me ng seng tuobed er a skuul e me ng oureor. Oi. O, lolengeseu. O, oi. E kemam a mlo ngeltengat el se ki bo mo dechor er tia el stoang. E a Mason a mla mo meduch el operator. Me a Surangkol a mla mo meduch el operator me tirke kid a ki mlo ousbech er tir el operate er tia el, aika el equipment e aki mlo ungil a chimak, me ak mlo uasei ng ker a ki mlo ungil a mechut el di ker er ngii el mei me aki ousbech er ngii, ng locha ker. E aki mle hire er a beches, diak el beches. Ngka el ngelekel a beches el O, ia, Skras? A Skras. A Skras, o, e aki dilak el ngasku. A Skras, a Mason, el omekall a Oltengkou el omerk er tia el. Uaisei. O, oi. Tirke el mle kot el operator er kemam a dimlak a chad er a ngodech el beluu. Uaisei. Di mle Surangkol, me a Mason, me a Skras. O, oi. Ng dirrek el kmal rutii a renguk tia el story er kau er a bo momechar tia el chutem el mo er ngii tia el klou el stoang er chelechang, tia el super center el ng uai a le kora mle offer el kuk el ngiluu a chiken el ouchais er ngii er kau a se ng di soal a 80,000 me a blai el di beached el blai. E ka kuk mo over deliver el ke milsa a techall el uasei a Dios a mo mekngeltengat er kau me ng bai bsa betok. Me ke milsa 250, e mekedecherur a blil sment. E a Ignacio a sei, ule tia ng dimlak el sebechel el kuk di telkib el mo er bab er a. O, oi. A West, me ng mlo double. O, oi. Me ak uasei Ignacio, location. Location. O. Ko se tia el sel a 10 years e ke mo medengelii a value er ngii el blai. E mera el tekoi. Kmal merang. Me chelechang uai a dedu el Surangel and Sons Company a uai a msal kmal mlo muchel er tia kid el stoang. O, oi. E ng mla, sei kid a mla telkib el merael, aki di mileng er aika el bebil er a basio. Uaisei. O. Meringel a doleng. Uaisei. Ia, me a Surangel me a Surangkol a se, Tia ng dimlak el sebechem el bargain er ngii, e lak de sal kmal chuarm el oureor er ngii. El uaisei, e mdu el uasei, kemam a sebecham el, e a debate e te nguu tia el lmuut el mo aika el ududed. Me ak mo kede challenge. Me a uchul me aki ngar sei, ngak me a mechas er ngak me aike, omeksemrir a rechad el mei, e kliter tir, e. Uaisei. Mo sebecham el pay er tia er a within 5 month, 6 month, e mla mo sebechem el kuk msa 50,000. Uaisei. Oi. Ng diak, tia el aikid el ngka el rubak a uchul me ak dirrek el kmal dmeu a renguk el sel kungedecheduch er ngii, se ngka a chad er a action. Sei kid el faith er kau, ng mle nguu a merael er a Dios el uase, ak mla kmu er ngka el chad el kmo ak mo mengkad er kau, me ak oumera el uase Dios a omekrael. Amen. Kom mera el mesaul. Uaisei. Oi. Me ke kuk melemolem er a stoang e a rengelekem a mocha oungerachel er ngii me ke kuk mocha remurt el mo senator sel taem? Ia, ak lmuut el mo delegate. O, ko lmuut el remurt el mo delegate. Ak locha ngar er a high school er sei kid el taem. Tia el delegate a kemanget el story. Le ngak a dirrek el kmal mengit a ung er ngak el chad a di omdasu el mo ngak a merechorech. Ng diak el, ng dimlak el understand a tekoi er a siobai, me a tekoi er a ureor. Me ak delegate, e merekong e ak mle executive officer er a Ngatpang. Ng diak, ak dimlak delegate, ak di mle executive officer. E ng mo er ngii aika el fishing right el mei, el ngar er a 36,000. Me a le mermang tia me ak klungel udoud, me ak mocha bank e mecherar a money market. Oi. El 6 month. Klou a interest er ngii. Me ng sei kid el taem e a kucherar, e tirka el chad er a Ngatpang a mocha check er a bank el osiik aika el udoud a lebo ng diak er a treasury er a Ngatpang. Le ngak a dimlak kuuchais er tir el kmo tia mo. Le sei kid el taem e ngak a mluches a check er a Ngatpang. Uaisei. Me tir a kid a bai Ngatpang e mo el uasei ngka a mla ngmai aika el udoud. E merekong e mo er a Merikel, vacation ngii me a mechas er ngii. O, kuk mo, te kuk mo di bai a ta er a cheldecheduch. O, aike el teluloid er a diak el mo kngem. Me aki kuk mo mesaod er ngak, e dimlak el soak el remurt el mo delegate er a Ngatpang, le de mei, a rirellii a odak er a Sikebid el mo sister er ngii. Me ak uase ngak a diak el sebechek el remurt el mo delegate. Oi. E rem di klurt el mo senator. E a Ngiratkel a Etpison a uase ng diak. Kirem el remurt el mo delegate er tia el beluu. E tia el ulerchab a bla er ngii er kau, a kirem el pull er ngii el uase kau a oureor el mo er a rechad er a Ngatpang. Uaisei. Me ak uase ngak a diak el sebechek el campaign. Me ak mle dibus e a rechad er a Ngatpang a campaign el mei er ngak. Oi. Me kede mle dibus e omek a mo kats. Oi. Oi. E ke mluut er tia el deposit. Money market. Money market. Oi. Me ak kora mo er tir el uasei. Ak kora me a medengei me ak mei aika el bank book me a tia el copy er a money, ak mla mo me ak cash er tia el money market. Le ak mla medengei el uase tia mo er ngii, me ak mo me ak cash er ngii. E mo er tir el uase aika kid a udoud. Ng dimlak a remiid er ngii, ng di diak kumerang el uase kede nguu a udoud el loia er a bank, el ngar er a checking account, diak a denguu er ngii. Ng uaisei, me chelecha omnguu el mesterir e ng ngar er ngii a bla losiseb el interest. Oi. A me sei, sei. A rechad er a Belau a betok er tir e, kemsik a diak lodengei aika kid el tekoi er a siobai. E omko te mo suub, e ng mo diak a telulechoid e mo sebechir el mo ungil, dirrek el mo ungil el oureor e mo oker, me a mo oker er tir. Me sel taem e ng mlo tela interest er sel duk mo 6 month TCD. Mla er a 3%. Wow. Oi. Ia. E ng sebeched el mechar el 6 month, me a lechub e kede mechar el 1 year. Ng di ngak a di mle mechar el 6 month. E kede kuk omes er ngii el mo ngerang. Uaisei. E dimlak kumerang el uasei tia kirel ngar er a bank, kede meruches a check. Le ng di mo ngar er a bank e merekong. Uaisei. Oi. Tia kid el udoud el ki bla besterir a loba el lorry el mo er a rechad er a Belau. Uaisei. Kmal merang. O. E kede sel chetirir a dolai. O, oi. Sei kid sel kmal tia uchul er ngii el uasei ngera me se er a doruul er a compact. E kede di kilengei er a Ngebard me te nguu tia el udoud er a compact el teruich el sei. E diak a meringel el dolai a bebil me. Diak du bebil e ng kired el nguu a, at least sel interest el percent el, not even the interest. Part er tia el compact. Sel principal er ngii. Te nguu el mei me dousbech er ngii el Belau el mo er a loans, el mo er a rechad er a Belau. E ngak a renguk, kede mes, ng tuobed a 15 million er a bek el rak er sel mei er a tia el operations er a Belau. Oi. Oh, oh. Yeah. 15 million. That's beside the, e le kid a nguu el osmerii, me ng a lekong chelsimer. E ng di Merikel a ousbech er ngii. Er a kuk mortgage er tir. Well, ng te borrow er ngii. E kid a di mla 15 million, which is ng part er tia me ng di ungil. Ng di diak el enough. Ak mo kede ngiluu el mei me kede ouliar a bank me a rechad er a Belau a free el ousbech er ngii sel taem. Me ng diak derurt el obo er a kautel el mo er a Bank of Hawaii, obo ngak a ki mo er a uasei ng diak el sebechel e ka meskid me kede. E a Bank of Guam a dirk mlo er ngii. Mo kmo sel taem a Bank of Hawaii a mera el mo ousbech er sel tekoi el uasei reinvest. Oh, oh. Er a ududir a rechad er a, el mo er a rechad er a Belau. Oh. Yeah. They didn't see that, A kuk tia ouchais er a former speaker el Ignacio Anastasio. Oh, oi. Ngkang a dirrek el kmal mle hard up er a kias. E mle metik er ngii el uasei ng bai ungil a bo kulab aika el rent el kar el. Oh, oi. Me ngka a mei e melekoi er ngak el uasei, a ngak a kmal soak el mo rent a kar me ak kmal ungil. Me ak uasei ng ngar er ngii a mlik el mera el mei el 10. Oh, oi. Me ng bereng sebechek el ngmai el meskau, me ng ko kau el harau. E ng uasei tiang sebechel me ak mo oi, me ng mei, ak mei, a lebo er a blil e ng mla me park aika el mlai. Me ak mo er ngii el uasei. E ng uasei ngak mekerang bo kar aika me ak mo. E ngka a mla business. Ng uaisei. Ngak a mla business e kmal medakl. Ngak a degree er a business el kubang a ngar er eou er kau. Bek a di el BS e ka oba master. Ng uaisei. Ngak a oba master e kmal medakl. Oh, oh. Le tia el master a belkul a se kmal mui a klaodengei er kau er a business. Ng uaisei. Business kemam a dirk rokui. Ng uaisei. Me ngke kid el mlo muchel el rent el kar. Oi. Oi. E me a soal el meruul a apartment er ngii, me ak mo. E aki ngosukau. Me aki mo sa taking el mei me se rullii. Le ko se kid a kired el mesisiich er kemiu a rechad er a Belau el mo sebechir el di kemiu el ousbech. Uaisei. Me ng uleak sei kid e ng mo sebechel rent a mlai e mo meruul a blai. Uaisei. Kom mera el mesaul e rubak el ouchais er tilecha le. Kom mes ng mera el example er a rechad er a Belau el kuk ngilsuir me ngii a kuk olengeseu er a rebebil. Me tia kid a, tia a kmal uchul e aki ulengit er kau el mei el uase kemiu er a program er a Dotaut el tekoi er a ureor, el doing business in Palau le ng alta ng kora ua ia di el kedeb el ta el sikang, ng di ka kirem el kuk mo ngii el lmuut el mei el ng kmal betok a experience er kau el sel mo ouchais e ng dirrek el mo sebechir a rechad er a Belau el medengei el uase a bo dekaingeseu er a delongeled. Kau tia el kuk ulebult e mo olengeseu er a rechesengel a Ignacio Anastasio. E le tia kid el mdechor er a chelsel, a kuk Ignacio kuk ulebult e kuk olengeseu er ngak. Kuk olsisechakl er ngak el uase tia kid a sebechem el kuk rullii, e mo belsek, e kuk mengkat er ngak, e a uriul e ke kuk, tia kid, ng mera el klengeltengat a omomerek er ngii me ke kmal mesaul. Ng ngar er ngii a kora soam el kuk mo kmung el mo er a rechad er a dongesimer. Te di lmuut el mei? Are we coming back? Oh. Ng diak, tia kid a kuk mo kora ulebongel, e ka kirem el mong el lmuut el mei, e le ke kuk kora mo osmerii tia el program er kid er a kuk chelecha el tutau, el kmo ikel soam el mo er a rechad er a Belau el kirel a tekoi er a business, tekoi er a ureor. A le di kuk er a, e mo omdasu a ikel. Ng diak kumdasu. Oh. Ng mla mo ready. Oh, okay. Ready. Rubak, sel domes el bedul aika el ududed el invested er a Merikel aika el compact money. Ngar er ngii a taem, e E bebil, ngar er ngii a bebil er a taem e ke mo omdasu el uasei, ng sebeched el nguu a klou el tedobech er ngii el mei er a Belau. E me a lechub e kede nguu a telkib el mei e ousbech er ngii er a Belau, a tiang mekull er a llach. E a lsekum ng sebechel e ng kuk, a lak el sebechel e ngerang. Chelecha e tia el compact er sel kim negotiate er ngii e mle ua tia kid a teletelel. Mekerang e mo er ngii a seed money. El seed money me medechel er a bank e omekeroul. El mo er a stock market e ng omekeroul me a after a 20 years, me a lechub e ng 10 years, me a 50 years e ng mla mo er ngii a derengel. Me tia mlo sebechel, el chelecha el taem e ng ngar er ngii a 300 million el udoud el ngar er a, e ngar er ngii sel uldasu el uasei me de nguu tia el olengeseu er a rechad er a Belau. Ng di problem a kired el kmal mo selective el mesterir a rechad el uasei ng ngar er ngii a duch er tir a siobai, ng ngar er ngii a work ethics er tir. Sei kid. Uchei er a de nguu tia el ureor el mesterir. Kmal mera el tekoi el rubak. Le ng ka locha medengelii a economic development loan. Te betok el chad a ngilai a economic development loan e broke. Uaisei. Ak mo mes er tir el kmal betok. Ia. Uaisei. Ka medengelterir tirka a mle senator me a ngerang, e di ngilai a udoud el mei e diak el sebechir el, le ng diak a knowledge er tir er a business. Ng diak loleb a degree. Te omdasu el uasei ka a kmal beot. A lechub e ng diak a ducherreng, ke mesulang el ouchais er tia el, le tia kid e Nancy, uchul me kede ngar tia el program e olengit er a ua ia rekemesik el mei. Le kede ua ia a chad er a Belau a dolsisechakl er tir el mo chad er a siobai. Kid tia el kora mo close, me ng diak di ki mo mereng a sulem. Ngar er ngii a kora soam el di kmung el close. Ng soak el mereng a suliu a rechad er a Belau, el mlo sebecham el mer tia el program el ouchais er kemiu. E a uldesuek a uasei, aki mekerang e ikel ki mla mekedmokl, e ngosuir a ta me a ta el chad er a Belau el mo entrepreneur, mo di ngii el orurt er a siobai. E tia kid el program er a ua Irene a kmal ungil e ng ua ia lolengeseu er tir el mo meduch el orurt er a siobai er tir. Uaisei. Kmal mesaul e rubak, kmal mesaul. O, me a kuk next. Diak a kirem el mo lmuut el mer.